Haleluya. Ndibabonile bangcwele. Amen, abakutshikitsha ndababona abasekhaya. Haleluya. Kodwa bangcwele sisekwenye inkonzo. Sanibulisa emveni kwethu. Haleluya. Tata unele. Abasisingathi bafuna unisitha. Ifike senisoyika kule ndawo. Haleluya. Ikhona ingoma ke bangcwele leya yethu ngela kasasavangela. Eyasi Eloyi namasabakadala. Haleluya. Esivile ke bangcwele. Siyabulela usisi wethu bantwana abantu kusinceda. Haleluya ngezwi lakhe kunamhlangano. Kodwa abantwana asozakwenza saphakamise ke ngoku utata wethu. Haleluya. Ibe nguye ozawuza ngaphambili. Azokusinikela ilizwi lesihlanu. Haleluya. Egameni likaJesu. Ngegama likaYesu. Ikhona emiqhele Hallelujah. Bangcwele. Ndiyaxolisa ba. Ndiyaxolisa tata. Hallelujah. Anibonanga uba sekusesukapteni. Hallelujah. Anibonanga sekusukapteni bangcwele. Hallelujah. Kuhleka abantwana baNkulunkulu akonakalanga nto egameni likaJesu. Hallelujah. To your name, I will bring my sacrifice. Sacrifice To your name, unto your name. I will bring my sacrifice to your name, unto your name. I will bring I will bring my sacrifice. my sacrifice To your name, unto your name. I will bring I will bring my sacrifice. my sacrifice To your name, unto your name. I will bring I will bring my sacrifice. my sacrifice To your name, unto your name. I will bring I will bring my sacrifice. Hallelujah. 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 Kusho kwakhona Bishop wethu, Bishop hallelujah. Utamkhulu hallelujah, makhulu hallelujah. Apostle awalela apostle utata uMolose ngoba igama lenkosi Yesu Kristu mfeli. Nombukele phela hallelujah. Ixesha litye kakhulu bangcwele. I won't be long hallelujah, but I'll just emphasize kwinto ezimbalwa hallelujah. Neqabaqaba engcele hallelujah. Glory to Jesus. I would like us to go to the book of John chapter number 19 verse number 28. I would like to read it because of time. Ome phambi kwenu igama ngongalethu ifane kapteni ndisindisiwe ndenzelwe inceba. Inkosi yandifumana ngelinye ilanga haleluya ndiziphilela ukuzithandela haleluya. Ndimile ngenxa yomusa wakhe nothando lwakhe haleluya. I would like to read it very quickly. Okay, it says kwiBhayibhile yam, after this Jesus, knowing that all things were now accomplished, that the scripture might be fulfilled, said, "I thirst." Hallelujah. Now, Le saying lena, it is written in the book of Psalms chapter number 69, hallelujah, apho khona ukuthi uDavide aprofeta khona, hallelujah, ukuthi I wanted, okanye ndandifuna amanzi ne, ndafumana ntoni? Ndafumana, ndanikwa ivinika. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Now in the book of Isaiah 55, hallelujah, noba uyityhilanga, hallelujah, but my note kunendawo phana, verse number 1, ithi, "Nina nonke abanxaniweyo nabalambileyo," hallelujah, ithi, "Yizani so that you may be satisfied." Hallelujah. Kutsho the same person, hallelujah, osemnqamlezweni othi, "I thirst." Hallelujah. But in the book of Isaiah phana simbe sithi, "Yizani," hallelujah, ethetha as a source of waters. Hallelujah. Now in the book of John chapter number 4, hallelujah, he met the Samaritan lady, hallelujah, apho khona kwintombi yakhona, hallelujah, acela khona amanzi kuyo. Hallelujah. And if you knew ukuthi ngubani ocelayo, hallelujah, wena ngawucela kuyo, hallelujah, ngoba kum kukhona amanzi, hallelujah, aphilayo mana kusaya. Again we hear ukuthi lo mntu lona, he is the source of waters. Marakataba. But in the cross we hear him saying, "I thirst." We don't understand why, because we know him as the source of the living waters. Alakasetebaya. There is a contradiction. Why source halakabaya in need? Why umthombo wamanzi umile in the cross? Hallelujah. Because in the book of, if I'm not mistaken, Philippians, it says, hallelujah, humbled himself. Wayombathe ingubo yomntu. Amakashaya. Ingubo yenyama inxiba. Hallelujah. Now we see him in Gethsemane when he was praying. Halakashaya. He was wearing the garment of a human being. Apho khona athi khona, "Father, let this cup pass, but not my will, but yours." Akaparato. Ibe intando yam. Allow my own this cup. We see a dimension of a human being. He was wearing it. Then allow him to wear the divine garment on the cross. Because on the cross, he was standing for abantu. He has to be original. He has to be 100% human. He has to feel the afflictions. He has to be crushed. He has to be bruised according to the judgment system of God. Antako salavaya. Elebrakasate baria. He was given vinegar. Maratasiata. He was in pain. As a human being, xa umntu ohlatyiweyo, into yokuqala efunayo, amanxeba avela athi, "Ndifuna amanzi." Abanye bafuna umnika alabasonta. But in the cross, we saw ukuthi he was human. He was crying for waters because the wounds were deep. Oh my, he has wasted too much blood. Alakavasantelebaya. He has wasted too much blood on our behalf. Oh yes, Lord. He has wasted himself. He poured his soul. Halamaikasantebaya. He took the bitterness unto him. Lamanta kashieta baralia. Senhlala phansi, bangcwele. I won't waste any time. But I'm going to the scripture, book of John chapter number 7. I think it's verse number 38. It speaks, uthi bana, "Let every man that thirst come to me." Amala kasha valatima arialo. And that let every man, wonke umuntu onxaniweyo makaze kum azosela. Xa isehla phayana, abangcwele. Hallelujah. Ithi, "The one that believes in me, out of his bellies shall flow rivers of living waters." He is the source of waters. Mantakurabasate. But in the cross, there was something very, very strange happening. Halamaya kashiata balaliama. Remember, bangcwele, in the cross, he was standing for me and you. He took everything bad, every negativity. Exuthwa, iindevu zisuswa, epicelwa, every disgrace, ehumiliated. But iBhayibhile in the book of Isaiah 53, it that satisfied God. Amaya, kwakhona ibango ebelisonelisa during that time. Akasiyo. So that when we stand this time and we believe in him, out of our bellies shall flow rivers of living waters. When we speak, every dead thing, alakus, shall be brought back to life. Elizia katama. Mawukhona, akho nto ifayo. Ayakasaparatima. Xa ukhona, akho nto ifayo. Because out of your bellies. Because he who believes in him. Amaya halasiyamata. Elekashika paratima. Kasibhathula sifuna izinto ezosikholisa. Sifuna ngapha entshona, napha empuma, south, west, north. Halamaya kashika. Sinxaniwe singazazi. Kodwa asilandi mvana. Today when we speak, men are healed. Today when we pray, nations are born. In the Bible, can a nation be born in one day? Halakashante balea. But because there are waters, there are living waters in our bellies. Halakashante baraliama. Halakasepelita mayelima. Elezia kamaya. If he didn't drink that vinegar, hallelujah, he wouldn't have done everything. Because if you read the scripture, it says, it was recorded according to the volume of the book. He was going, you know, when he was born in Bethlehem. But because of the writings, men of all, they knew the writings of God. They captured him. When they live on earth, they kept even Jesus. He knew about himself. As he was walking, when he was born, he was taken to Egypt. But then because there's a saying that says Jesus Christ of Nazareth, and then he was taken to Nazareth so that he may be called Jesus of Nazareth. Amen. So the scripture may be fulfilled. Halamaya kashiyeta balima, elekasuta maya. Omnye ngathi benxaniwe. Halakashiya, but he was thirsting for us. Amen. Holy Father, give them the waters. I am willing to take the vinegar. Alamaya. They will no longer inherit any bitterness in their minds, in their hearts. But I'm giving them a capacity. Ukuthi kuba ngaphakathi kube khona amakashiya imithombo yamanzi. Bangcwele, ndiyishiye indawo. Umsusu ekhethe mane go khohlwa kanjani mina ngabona izindlu phekose senkosi Jesu. Hallelujah. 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 Sengoso kuyacaca kwezincwadi ngoba iwani ayiphelile. Ngomsebenzi kusobonakele kwangaphambili ukuthi lo kuyakwazi uyitshintsha amanzi abe yiwayini. Hallelujah, ngoba kuye kwathinteka ivinika yangulo mthombo umpompozela ebumini obungunaphakade. Hallelujah. Siyabulela sikake simzame ngesandla. Hallelujah. Hallelujah. How's it that? How's it that? Hallelujah. How's Hallelujah. Bona izindlu phekose senkosi Jesu. Kabani izindlu phekona ngabona izindlu phekose senkosi Jesu. Hallelujah. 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 Bulisa utata, utata Bishop, bulisa utata umfundisi, nomfundisi, umama Bishop, bulisa utata befundisi, utamkhulu egameni elihle lika Yesu Kristu waseNazaretha, utata, umama, osisi, obhuti, keyboard player, abantwana abancinci. Hallelujah. Sizawufumana incwadi yethu kuYohane chapter 19 iverse 30. Ndicela uniqalele pha ku verse 7 no 8. Hallelujah. Umuntu ozamfundela ngesiXhosa, ngiphethe isiSuthu, ndingumSuthu. Hallelujah. Igama lam ndinguLifa. Ndingunel Ifani. Ndisindisiwe, ndingumntwana kaThixo. Ndaxolelwa izono. Hallelujah. Silapha kule nkonzo yePasika apho sizobuyela khona, sizonikwa amandla okubuyela kuye uThixo. Hallelujah. Ndicela sifundelwe. Fumaneni izwi lethu kwincwadi kaYohane chapter 19, soqala ku verse 8. Verse 8. Uthe ke ngoko uPilato akuliva elo lizwi woyika ngakumbi. Verse 7. Amphendula amaYuda athi, thina sinomthetho, ngomthetho wethu ke ufanele ukufa, ngokuba uzenze unyana kaThixo. Verse 8. Uthe ke ngoko uPilato Akuliva elo lizwi woyika ngakumbi. Verse 9. Verse 30. Xa ngoko uYesu wabeyamkele iviniga wathi kugqityiwe, wathoba intloko wawunikela umoya wakhe. Baba Thixo namandla onke, uNkulunkulu olungile, lizwi lakho liyaphila, izwi lakho linguwe. Ngena Nkosi empilweni zethu, sihlangule Jehova, egameni nasegasini likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Haleluya. Apha kuvakala into yobana wayethathiwe eyoxoxa. Haleluya. Ngoku kuvakala into yobana abantu abakwaYuda babesithi kuye ngomthetho wabo ufanelwe kukufa. Haleluya. Xa ndijonga le ncwadi, xa siyifunda, isixelela into yobana bese kufikelele ixesha lokubana ahambe, ibe indlela yokubana asuke emhlabeni ngayo, kodwa bona babengayazi. Nangoko isibhalo besisitsho, kodwa ngenxa yokuqina kwentliziyo zabo azange loo nto bayiqaphele. Malibongwe igama lenkosi. Bathi ufanelwe kukufa, ufanele into yobana makabulawe. Woyika uPilato xa esiva. Haleluya. Wazama indlela yoba amhlangule, kodwa akakwazi ngenxa yoba babesebegqibile nokuwoyika abantu abebeze kuloo ndawo. Malibongwe igama lenkosi. Into namhlanje ishiyeke nam nawe ukubana wena uphi na. Haleluya. Ngoba uyenzile yena umsebenzi wakhe, udlulisile umsebenzi wakhe, bese kufikelela ixesha lokubana ahambe. Haleluya, haleluya. Wazama ngazo zonke indlela uPilato, kodwa eqale ngokumbetha. Ekumbetheni kwakhe wayembetha efuna ukuba amhlangule. Haleluya. Kodwa ngenxa yoba bekunyanzelekile into yobana ayofika esiphambanweni, kulapho khona angafumananga itshansi, bambethelele. Haleluya. Kuvakala kuvesi 30 esithi kugqityiwe, wayigebisa intloko wawunikela umoya. Wena uphi namhlanje njengoba sekuthiwa kugqityiwe ngempilo yakho? Haleluya. Isengathi ungaqalela apho uye walibala khona, isengathi ungaqalela apho uye wamphosa khona. Mhlawumbe awuzazi into yobana uhlukene naye kanjani, kodwa xa unobuyela kuye uyakwazi into yobana akuphinda akwamkele, akuthathe futhi akubeke endleleni. Malibongwe igama lenkosi. Singabantwana bakaThixo asihambi ngokolwazi, kufuneka sihambe ngokwentando kaThixo. Haleluya. Sele zikhona izinto phezu kobomi bakho, kufuneka wena ubuyele kuThixo. Yonke ingxaki onayo umthetheleli nguThixo. NguThixo oza kuxelela into yobana wenze kanjani. Haleluya. Xa ufunda incwadi kaYakobi, incwadi kaYakobi chapter 4 ithi ezi ngxaki zikundi. Ndicela undifundele. Haleluya. UYakobi chapter 4 verse 1. Ngahlubuka nami na. Fumana ilizwi lethu kwincwadi kaYakobi chapter 4 verse 1. Zivela phi na iimfazwe nokulwa phakathi kwenu? Aziveli na apha eziyolweni zenu? Eziwaphumela umkhosi amalungu enu. Verse 2. Niyakhanuka ningabi nakuzuza nto noko, niyabulala nizonde ningabi nakufumana nto noko, niyalwa nenze imfazwe ningabi nakuzuza nto ke ngenxa yokuba ningaceli. Haleluya. Haleluya. Zezantoni na imfazwe ezikhona phakathi kwenu? Haleluya. Imfazwe asikwazi thina singabangcwele siyozijonga ngaphandle, zikhona apha ngaphakathi ebandleni. Haleluya. Zezantoni imfazwe kodwa singabantwana bakaThixo? Akubonakali nakalinye ilanga esithi ubuyisela. Ububi ngobubi, njengoba bona babemenzela ububi, kodwa uye wavuma ukubana konke kwenzeke ngoba belifikile ixesha. Nanamhlanje lifikile ixesha kuwe lobana ube kuloo nkinga ukuyo. Sengathi ungabuyela kuwe, weyena oza kulamlela. Malibonge igama lenkosi. Andizuba mde, bangcwele, ndiyabonga. Ndicela tata Nkuzi, sengathi ungabuyela kuwe. Sele zikhona izinto, kodwa ixesha lisekhona. Lelona ixesha eli lokubana uzibuyele, ubuyele kuwe, ngoba impendulo yona ikhona. Haleluya. Watsho ngelizwi wathi kugqityiwe. After ethe kugqityiwe, wawunikela umoya. Haleluya. Ungawunikela nawe umoya wakho kuye. Haleluya. Iinzondo sezikhona nje phakathi kwethu kungenxa yoba asizinikelanga kuye. Sizinikele njengokwemizimba, ngokweyunifomu, kodwa intliziyo ayitsho le nto sithi ziyo. Haleluya. Sengathi singabuyela. Haleluya. Lisekhona ixesha, awukaphelelwa lixesha. Uthe omnye usister, xa ulahlekile, xa uye wawa, phinde uvuke, uthathe umnqamlezo wakho uye. Haleluya. Phakama, mntakaThixo. Lixesha lakho eli lokubana ubuyele kuwe. Haleluya. Kuphelele, kufeziwe, lihlawuliwe ityala. Kuphelele, kufeziwe, lihlawuliwe ityala. Wathi kuphelele, kufeziwe, lihlawuliwe ityala. Kufeziwe, lihlawuliwe ityala. Wathi kuphelele, kufeziwe, lihlawuliwe ityala. Kufeziwe, lihlawuliwe ityala. Wathi kuphelele, kufeziwe, lihlawuliwe ityala. Wathi kuphelele, kufeziwe, lihlawuliwe ityala. Wathi kuphelele, lihlawuliwe ityala. Wathi kuphelele, kufeziwe, lihlawuliwe ityala. Wathi kuphelele, lihlawuliwe ityala. Haleluya, haleluya. Bangcwele, ekugqityile. Haleluya. Uyabona ngoko sime nje kulaa ndawo incinci nje. Haleluya, haleluya. Ona ndikubonayo, yazi. Haleluya. Sime nje kulaa ndawo. Haleluya, haleluya. Hayi, akukagqitywa ncibeni. Haleluya, amen. Sifuna wena apha, sundoyika. Haleluya, haleluya. Yabona ngoku uzama indoda enesithonga wena. Haleluya. Yabona ngoku, hayi, yabona ilizwi layo isimkhumsekela xa besihamba etraining. Jesus. Haleluya. Tsotso. Besingahambi imali nomntu onezwani ingathi ligamama. Sifuna indoda kaThixo mayivakalise training. Yaqala matamba lekuthi ngoba uzaphakama yona ibhildozi izawugqiza. Haleluya. Uzovela indlela entabeni. Haleluya. Eyakuthi kwindlela abantu elivela entabeni. Haleluya kwakunomhlabela sithi yitha road evakalo yigravel. Ikanti into yokubana kufikayo msinyane yile igravel. Sifamisa indoda kaNkulunkulu. Khaphakame, khaphakame, khaphakame indoda kaNkulunkulu. Haleluya. Iguqile ngingumoni ungisize na lapho babiza abanye la lapho babiza abanye ungisize nami ma ungisize na lapho ubabiza abanye lapho babiza abanye abanye izwe nami Jehova izwe nami Hallelujah. Akabongwe Thixo. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Mandithathe lithuba ngokukhulu ukuzithoba. Ndibulise umoya oyingcwele khona ngaphakathi kwethu. Ndibulise utata umpostolo, mama umpostolo, utata befundisi bonke ngingaqalelanga mama befundisi, obhuti osisi abantu abatsha abantwana abancinci ngabonga uThixo. Hallelujah. Akabonga uThixo igama lingusibabalo. Hallelujah. Ifane nomongenini sindisiwe ngabantu ngelinye ilanga. Akabonga uThixo suka ngapha eNgcobo bebancele. Hallelujah. Hallelujah. So ndifuna ni-understand xa ndithetha ngamaXhosa angapha na. Hallelujah. Ndoyika abancele. Akabonga uThixo kodwa ndimthembile uThixo. Akabonga uThixo. Sizawuphakama sonke sime ngeenyawo. Jesus. Ulungile Nkosi. Ulungile Thixo. Ixesha lakho Nkosi. Ixesha lakho Dwala lethu. Ndimemelela ingilosi zezulu ukuthi Nkosi asifukamele nawe. Memelela Nkosi umoya wakho ukuthi awuzalisele nawo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. We can be seated. Sizawufumana ilizwi lethu kwincwadi kaLuka chapter 23 verse 46. Hallelujah. Ay, hallelujah. Ay, hallelujah. Wawukhathazwa uphunyazwa ngemsindisi wawukhathazwa uphunyazwa ngemsindisi ibonge ngani kuyekho obonga ngani Enkosini ndingenalutho ingena ndingenalutho lutho. wawukhathazwa wawukhathazwa uthunyazwa emsindisi wamiwe emsindisi wami. Ngibonge kuye. Jesus. Luka 23 verse 46. Luka chapter 3. 23. Luka chapter 23 verse 46. Wadanduluka ngelizwi elikhulu uYesu wathi, "Bawo, ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wam." Uthe akuba etshilo waphuma umphefumlo. Nkosi. Haleluya. Andingomntu ukwazi uthetha wangcwele ndithi haleluya, so sinyamezelane, haleluya. Especially ukuphakama emveni kwabantu abakhulu kangaka, akabonga uThixo. Akabonga uThixo. Zothetha nje ngento encinci, ngihlale phansi, 2 minutes will be enough. Haleluya, akabonga uThixo. Yivesi lena esensitive kakhulu. Akabonga uThixo. Endifuna singayimameli, haleluya. Maqale apha, haleluya, ukulungisa nje into encinci ukuze sihambe sonke xa ndizawuthetha, haleluya. Yabona iBhayibhile is a revelation, haleluya. So in this revelation we have to find a revelation. Siyavana, haleluya. So ngoku ndifuna whatever owakhe wayiva before, haleluya, ungathi xa ndilapha kule ndawo uthathe uanalyze ukuthi no, hayi man, kwakungathethi ukuthi okanye into ekanje ihamba nanje. Ndicela abantu abazawuhlala bave uThixo ufuna uthini. Akabonga uThixo. Bawo, ndiwunikele ezandleni zakho umphefumlo wam. Ayi haleluya, ayi haleluya, ayi haleluya. Andinanto ininzi namhlanje xa ndizawuhlala phantsi, haleluya. Ndinendaba nomphefumlo, ndinendaba nje nomphefumlo, haleluya. Akabonga uThixo ngendlela esayi-understanda ngayo. Ndicela nje, haleluya, ukwenza nje lo mzekelo so that wonke umntu aza-understanda le nto ndifuna ukuyithetha. Akabonga uThixo. Jesus, haleluya. Ngicela siphakame sobe-3, haleluya. Ndifuna, andingomntu okwazi ukushumayela, so I want to explain this, then ndihlale phantsi, haleluya. Ngicela nisi, haleluya. Akabonga uThixo. Bawo, ndiwunikele ezandleni zakho umphefumlo wam, haleluya. So uYesu, haleluya, ndizovutha, haleluya, was introduced kwi-kingdom zomhlaba. Akabonga uThixo. He was introduced kwi-kingdom yamanzi. Esithi xa simbona ephuma emanzini kuvele umoya onjengewehobe, athi lo ngunyana wam oyintanda, mveni yena. Uphuma phi? Uphuma emanzini that time. Ingcwaba, he was introduced kuyo. Wangena emathunjini omhlaba, waphuma, wanqoba. So ikumkani yaphantsi kwamanzi iyamazi uYesu. Ikumkani yasemathunjini omhlaba iyamazi uYesu. Yiyo loo nto xa sawuva uYesu esuka kwi-40 nights of fasting, uSathana uyafika uyamlinga. The main intention of uSathana yayikukufumana umphefumlo kaYesu. bekuyo. Funa abantu abethanda izofuna abantu abazawuhamba nami ndizawuhlala phantsi. Akabonga uThixo. So ikumkani as principalities. Hallelujah. Zimbonile uYesu kwasekuzalweni ukuthi ikhona into ayiphetheyo. If singafumana yena singazuza kwi-kingdom yethu. Ingaba wakho umphefumlo uphila ngaphi? Where does your soul belong? Ngoba zikhona ii-kingdoms zininzi and zinemiphefumlo but namhlanje owakho umphefumlo ubhilonga mamela mamela if you are not possessed by the spirit of God meaning there is a spirit that possessed you isenokwenzeka sispirit samanzi isenokwenzeka sispirit samakhwelo okanye amagqirha if you are not possessed by the spirit of God bethanda izovutha sihamba sonke So now, uYesu was introduced kwesi kingdom. And ezi kingdom ziyamazi into eziyilangazelelayo iphila nje Yesu ukuba if singafumana umphefumlo wakhe anqule thina khothame kuthi singabe sizuzile. Hallelujah. But into eyenzekayo apha uYesu he is filled with the spirit of God. Uyabona le nto ingumphefumlo ayonto ifane yahlukane nespirit. Akabonga uThixo. So hallelujah funa ningifumane bancele. Okay, mandiyapointini. Hallelujah. So now uYesu simvapha emnqamlezweni. Ethetha lamazwi. Uthi bawo ndiwunikele ezandleni zakho umphefumlo wam. Ithetha ukuthini loo nto leyo? Here is God. These are the kingdoms that are also seeking umphefumlo kaYesu. But umphefumlo kaYesu belong to God. But although umphefumlo kaYesu ebelonga kubani kuGod, but uyaphinda wathetha la mazwi uthi bawo ndiwunikele. Why ezawuthetha la mazwi while already ebelonga ku Okay, sihamba sonke. Yes. Hallelujah. Kunelizwi elithi uyavuma ngomlomo ukhona ngenhliziyo. Mamela, akusekho kuguquka ngapha kwengcwaba. That's why babakhona abantu abahamba nam ababhilivayo ukuthi uYesu uze ukuze sijonge indlela yokwenza kuye. Lithi ilizwi lakhe xelisani mna ngokuba mna ndixelise. Okay, sihamba sonke. So now apha uthetha la mazwi emnqamlezweni before ukuthi akafi. Ngoba wathethayo la mazwi akakafi uYesu. Usaphila. But what unikela umphefumlo wakhe esaphila. So ndifuna ukuxelela ukuthi awunikeli umphefumlo wakho mawusewungekho okanye ufile, but uwunikela umphefumlo wakho usaphila, but uwunikela phi umphefumlo wakho? Ngoba zininzi kingdoms abantu abanikela kuzo imiphefumlo yabo. Where does your soul belong? Akabonga uThixo. So uthi bawo ndiwunikele ezandleni zakho umphefumlo wam. So ithetha ukuthini le nto? Xa ilizwi liphuma kuwe, liphuma kuwe. Haleluya. Akukho mntu ungalichasa. Nokuba kuthiwa uvelaphi but lisuka kuwe. So meaning there is no one onoba against into oyithethileyo. So ezikumkani zikhona pha emnqamlezweni. Zikhagile nazo ukuthi bana xa uYesu ephulukana nomphefumlo ziwuthathe umphefumlo kaYesu ziwuthathele ngakubo because kudala bewufuna. So baqonda ukuthi naw lixesha lokuthi siwufumane umphefumlo wakhe ngoba now umphefumlo wakhe is about to depart. But uYesu Kristu wayi-understanda le nto wathi no ngathi if ndafa ndingawunikelanga umphefumlo wam ikhona ingxaki ezawukwenzeka kozawuhluthwahluthwana. So into emandiyenze mandithi ngoku ndingekafi ndithethe la mazwi so that the angels of God can usher my soul umphefumlo wam uye straight kuThixo ungahluthwahluthwana. When unikela umphefumlo wakho usaphila. Yabona xa ndizawuhlala phantsi kunabantu, haleluya, who was introduced kwikingdom engezizwe zikaThixo. Kunabantu abanikela imiphefumlo yabo kwizithixo. Kunabantu abanikela imiphefumlo yabo kwabamlambo. Kunabantu abanikela imiphefumlo yabo kwinyoka. But namhlanje ndilapha ndizomemezela, ndizothi khona imvana yaseKhalvari, imvana yabona kuIsaya. Wathi uIsaya xa ethetha wathi, ngubani nalona ovele bhutera? Ikhona imvana yaseKhalvari eyabonwa nguYohane, wathi nanti imvana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi. Usengawunikela nomphefumlo wakho, usengawunikela nomphefumlo wakho. Namhlanje ngifuna abantu abasathi mna ndiyasiya yonke ikingdom ebekade ndiyiseva, kodwa namhlanje ndifuna ukuya kuye, ndinikela umphefumlo wam esandleni sakhe. Athi uDavide xa ethetha ngaso athi isandla sakhe sona sinomusa. Ungenza njani xa ndihlala phantsi? Akabonke uNkulunkulu. Uyabaleka uNicodemus ngenye imini akumbona uYesu, athi no, uNicodemus wayengukumkani, wayengumphathi, wathi uthi asakubona uYesu aqonda ukuthi no, ewe ndiyikumkani, ewe ndiphethe, but yabona lo ayisikho ikingdom yakhe, abushiye ubumkani bakhe, achwechwe aye kuYesu athi, Rabbi, ngiyabona zonke izinto ezenzayo, akho nto engazenzi ezi zinto engaveli ko uthi ngiyenza kanjani. Namhlanje ndaba ndizokuxelela indlela yokwenza ukuze unikele umphefumlo wakho esandleni sikaThixo, ukuze nokulandulela eli kungarhuthwana ngemiphefumlo yakho, but umphefumlo wakho abe accept to God where you belong. Uthi Nicodemus, you need to be born again. Akayi-understand ukuthi uthi umzalwa njani, but into yokuqala ithetha ukuthi by spirit, ngomoya, moya uyazalwa, uyazalwa umoya. Ndingabantu namhlanje abazawuza bathi nomoya wam ndifuna uzalwe namhlanje, I need to be born again. Akabonga uThixo. Akayi-understandi le nto uNicodemus, odozalwa kanjani umntu emdala? Namhlanje ndizokwazisa ukuthi umphefumlo wakho apho banjwe khona usengakhululwa, but only if uyavuma ngomlomo, because le nto inawe ukuthi wena uthetha amazwi ungathethelwa. You need to be born again. Masithi nje uba nihamba nami, you need to be born again. Bakhona abantu abafuna uzalwa namhlanje, abanye ba-introducwe kwizinto zamakhaya, kodwa namhlanje bakhona abantu abathi ndifuna ubumkani bamazulu, ndifuna umphefumlo wam namhlanje usuke kuzo zonke izinto wanikelwa kuzo, kodwa uphathe nguThixo. Tata uBishop eseza ngaphambili egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, thank you. Yazini ukuba uYehova nguye uThixo, nguye osidalile. Uzame ngesandla. Uzame ngesandla. Uzame ngesandla. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela nje sonke ke sime ngenyawo. Hallelujah. Ndizamnika nje utata uMolosi azothandazela kula mazwi yakuthethwa kuwo egameni likaJesu. Sizawunika nje utata uMolosi azothandazela kula mazwi egameni likaJesu. Siyabulela. Ububele bakhe obungunaphakade, nenyaniso yakhe ihleli izuzukulwana ngezizukulwana. Thixo omhle kangaka. Sowuthethile Nkosi, Thixo namandla onke, Thixo ongaqambi manga, Nkulunkulu omhle kangaka. Bawo siyabulela ngemvuselelo engaka, Nkulunkulu oyingcwele. Izwi lakho Nkosi siyalazi alibuyeli kuwe lingawenzanga umsebenzi walo. Bawo oyingcwele, malincede inhliziyo zethu, Nkulunkulu oyingcwele. Malifuka enhliziyweni, Nkulunkulu oyingcwele. Malibe ngumphako, Nkulunkulu oyingcwele, elizawunkenketha ngaphakathi lingasuki. Baba wethu oyingcwele, siyabulela mnini into zonke ngokudla ukudla kukamoya. Bawo siyabulela ngamazwi obomi. Bawo siyabulela ngelizwi lakho kuba liyaphila lona linguwe uthembakele unguThixo. Sikunika lonke uzuko nembeko in Jesus name, amen. Haleluya. Masimqhwabeleni izandla. Masesizame ngezandla. Uyabona uSathane beyazi into ezaba lapho. Haleluya. Sathane beyazi into ezaba lapho. Bayiza kwankulu. Haleluya. Bangcwele wabamba ne keyboard efuna zingadlali. Haleluya. Kodwa ke ngenxa yabantwana baThixo, haleluya, esihamba nomnikazi, haleluya, ezavuleka ingcango silapha ngoba ngcwele emazwini kaNkulunkulu siwavile musuthethwa kwawo. Haleluya, siwavile musuthethwa kwawo uThixo. Ebangcwele bendiza.